Khwnabai de, khwnabai de, khwnabai de. Ani thani tei je gari nanai, charta lama tei norok kom khe gari, mane price kom manai. Offer o bo kom manai, gari kagoj rok khai phuru bo kom manai, tei plus tam sanai consumer offer ni bade bo ang offer rwnai, hingkha hingkhe tei norok lucky draw ni bo winner wngwi manai. Mobile manai, mobile. Norok no kwbangma borok o Pallavi ni sabai mani je borok bai kwrwng kha hingkhe offer rwnai, offer rwnai hinwi saya da, gari kom kom khe rwnai hinwi saya da. Norok ang bai kwrwng kha hingkhe tamo tamo kom manai norok saui da man. Nwng khe tamo rwi manai sa? Ang de, ang romwi swngsi wano. Tiri, tiri. Acha. Yang phari tisa. Ja, builo offer, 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 offer hinwi kwbangma no advertise rwma nukha. Abono nwng chajakya hai da? Chajago, but ani thani hingkhe teibo bahai offer tong abo sana muchungo ta borok no. Acha, buini si teibo offer tong ta nini rok khe? Tam tam mana bo nini rok khe? Acha, norok jara jara o puja o ani yang twi gari nakha hingkha hingkhe first hingkha hingkhe norok GST ni price to komijak komijak manai. Ek number GST komi rwnai. Aro rang khaini ta. Abar second price wngnai consumer offer ni bade ang tei 20-30 hajar norok no khai rwnai. Mane Kokborok bai sadi, abo bursi rok buchi. Consumer offer bolte gari ni discount riya diba company rok. Oboni bade ang tei ani ro nakha hingkhe 20-30 hajar khai rwnai ang. Bwa, ta khai mani si nwng khe bo? Tong ta ani thani. Duita wngkha do. GST o khaijaka, hingkhe gari ni rate o khaijaka, offer bo khaijaka. Abar tin number o tongnai jara jara ani thani gari na nai hwnkhe ba borok ni kagoj potro ang je bebak nai akui kaisa kaisa jaga o bwswk khai man nai akui khai rwnai ang. Kagoj potro bo khainai? Tinta wngkha tei? Ar tei kaisa tongo, o puja ni bisingo jara jara ani yaktwi gari nanai rok, bongni bagwi kaisa lucky draw wngnai. Obo hwnkha hwnkhe puja laimani pore, Lokhi puja jora to chini chuti wngnai, showroom bo off wngnai ba. Lokhi puja ni tei 2 din por hwnkha hwnkhe no lucky draw wngnai. O lucky draw ni norok bo winner wngwi mano. O lucky draw o tamo manai hwnkha hwnkhe 5G ni mobile manai. Obo khe company dare na nini rang bai? Company ya, obo ani torof tei se. Jara ano hamjagwi ani thani gari naphainai rokni bagwi ang kaisa tinta lucky draw khainai, first, second, third wngnai, norok bo aboni winner wngwi mano. Tam tam manai sakdi. First hwnkha khe ang uansugwi tongo, 5G ni mobile rwnai hinwi nai, Android phone rwnai hinwi tongo ta. Ar second o bo ang phone rwna hinwi tongo, but abo ang tamo rwna tabuk share khaiya ko, jephuru rwnai abo sanai. Ar third number o hwnkha hwnkhe prai 1000 ni manwi no tongnai. Acha, tinta. Hwnkhe bui khe to offer, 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 o gari ni rate sim se komi rwo, GST bai rate sim komi rwo, bui khe kagoj potro komi riya. Hwnkhe nwng khe kagoj potro bo komi rinai. Hwnkhe tai se nini rang bai khlainai lottery khnai, je nini ro customer ni yakti gari painai rokni bumung swinai, nwng chakro bai khosa rwnai ta. Omo mane jara jotono puja ni mane aswk festival o gari pai tongo khe bo kaisa ani torof tei gift phano wngthok hai da. Joto borok no to kaisa kaisa ri manglak ba kaisa lucky draw no khainai. Je manai je winner je kwpal kaham lucky gwnang bono manai thangthung hai da. Tabuk jora bwswrok nini yaktwi paijak khana, koita rok bung dajak khana? Acha, o puja ni bisingo to ani yaktwi prai 12ta hai thangkha. Do chini kha kaham Tiprasa rok ano support khaikha hwnkha hwnkhe 20ta phano lai mano. Bo mas ni thik khe bo mas jora customer ni bumung danai? Omo hwnkha hwnkhe je August ni simi tabuk September. August bai September o 2 mas ni bising je gari painai bumung na danai ta? Mane Lokhi puja jora je gari nana ani thani. Bongni bung dajaknai o jaga o. Lottery hwnkhe bor tongtwi mwthwngnai? Lottery hwnkhe oro showroom o no mwthwngjaknai. Omo hwnkhe mane pura live, ani to YouTube channel bo tongo, he de bana dara. YouTube channel ni live bo khulukjagwi no mwthwngjaknai tei plus je je customer ni mung tongnai borokno kaisa kaisa call bo khai rwnai. Ar call khai jara jara phaimaya khe borok mobile o live o naithwng ar jara phaimanai khe phaithwng. Acha. Omo bai khe sini nokho 4ta kao na? Tei tei tongkho? Tei hingka hingke ang bo try khainai chini Tiprasa rokni bagwi tam try khainang no ba he da na? Je mansak try khainai kwrwngwi simi naidi puila ang bai norokni bukhuk Shelly Debbarma bai. Acha, para khe sarget do? Ani para hingka hingke to Bisramonjo side o, mane asol para hingke Herma hanjago ta. Bo phone number khe sar sidi? Ani mobile number hingka hingke 609924846. Ar tei kaisa tongo, o jaga bo khaimano, mane oro maya khe tei kaisa khaimano, 60335192223. O jaga call khainang. Ni o nini go channel bumung tamo? Ani channel ni mung hingka hingke Shelly Daily Vlog. Ang o jaga o kwbangma gari ni update rok rwo. Hoito ba kwbangma borok nini video nai tongnai rok baksa ani viewers rok mung tongkha na. Hingka hingke abono norok bo jodi nugwi tongkha hingke, nana hinwi uansugwi tongkha hingke ang bai kwrwng di. Jotoni sai gari phalwi mankhoknai o Maruti Suzuki showroom o bwrwi rok bisingo rank kwbang borok no. Bono karwi kebo phano bini record swbai maya ko tabuk jora. Hambai, hambai dara do. Ang je khwnamani, buini je staff rok bisingtwi khwnamani ta jotoni rank kang khe Seli. Jotoni ek number rank o. Karon tamba ek number rank o kao mane bini kaisa se wngtwi je tongnai, gun tongnai. A gun wngkha chaita lama twi naidi. Bui da aswk offer miya, offer hwnkhe tam offer, offer hwnkhe gari ni dam kom ba GST sim khai mano. Bola chaita o khaini naidi. Company offer. O chait, o gun tongmani bagwi nwng tabuk tini swk jora gari kwbang phalwi tongmano. Hambai, hambai. Ek number, gari ni dam kom khainai. Dui number, GST ni bo kom khainai. Tin number, kagoj potro, accessories thepamani. Natan kutan gari rogo mwchangjaknai thepamani ta, o rogo bo khai rwbaini. Tei kaisa nijini rang bai mobile paiwi je bini customer rokno Lokhi puja pai lottery mwthangwi a mobile bo tong thani first, second, third tongnai. Na nini channel sim, nini channel twi sim do phunuknai. Ringhornai cha nono bo. Joto full details bini oro phai wngkha nadi phone number bai khe oro phai nana nangya. Tamo gari ni details nang obo pura nono riri phainai borok. Jotono khulumbai kha ma Durga Puja ni wngwi tini 13 tarik 9 mas 2025. Hwnkhe Durga Puja ni wngwi belaino offer kaham rwjak, haini bai chwng teisa chini takhuk Modu, Dara Modu no manphikha, belaino hambai Dara no phaimani bagwi chwng ringma bai. Tei chwng ringmani uddesho wngkha, naharmung wngkha, belaino chini thani khobor kaham sokphaijak, jara jara gari painai hinwi tongnai borokni bagwi. Hwnkhe gari wngkha obo haino tabuk bwskango saklaijak kha. Gari ni dam kominai hinkhe chwng bujio sohoj basa bai, Kokborok kok bai. Hinkhe chini yango gari kwbangma no tongo, nai naidi kisi tiya demo phunukdi. Gari yang kwbangma no tongo. Tei ang tongo o Khwairpur tei Khumulwng branch ni chikontiya kaisa team leader. Ani mung khe Joseph Debbarma. Present o tongma khe Agartala Nandanagar. Agartala tongnai tei Nandanagar tongnai rok hwnkhe aro bo ang bai malai mano hisab rok bagwi. Tei ani yang yagra tongo Damodu tei yaksio tongo chini Miss Sikili ko Seli Debbarma. Hwnkhe bini bo actually personal kaisa video tongo, norok channel tongo. A channel ni twi ni bisingo bo norok nugwi mana Seli Daily Vlog hinwi. Nukya hwnkhe thangnai aro pura A to Z gari, Alto theke Brezza, Ertiga, joto rokom gari ni no ah jaga bo detail sajak tongo. Hwnkhe belai no smart tei khoroksa active, khoroksa bwrwi ni bisingo onek kaham samung khlaio. Chini Pallavi o motamoti chini tribal ni bisingo motamoti bwrwi ni bisingo wngkha top level o tongjak motamoti. Hwnkhe o bai kheno motamoti kaham samung khlaio hinwi sinijago. Tei nini North hindi, Gumoti hindi, West hindi, Khowai district, joto district o actually bini yaktwi gari joto jani nao. Tei belai no kaham offer, tei kaham kokthai, tei kaham khe bo phalo. Hwnkhe bini details tei ani ar ang bini team leader wngwi ar jara jara bo bai contact khainai contact khlaidi. Tei gari bo belai no kaham khe phalo. Ar jara jara time kwrwi khe bo home delivery bo hoito rwo, ar bo bai ang milwi no khlaio. Tei bini phone number rok hoito sai rwano. Ar ani details ah jaga no Agartala tongnai rok Seli bai bo contact khaidi. Ba jara problem je kunu issue wngkha hwnkhe ang no call khai mano. Ani phone number hwnkhe 7005011200. Tei kaisa tongo 9366316684. Hambai jotono no, chini kha kaham Tiprasa rokno. Hwnkhe ani bumung hwnkhe to Seli Debbarma. Ang hwnkhe oro Maruti Suzuki Arena o relationship manager bo hinwi mano, eba khe sales executive bo hinwi mano norok ano. Ang o jaga kam khai tongo ta o jaga o. Hwnkhe tabuk to puja ni offer rok rwkha, hwnkhe kwbangma borok no ani channel ni bisingtwi ano swngbaio je GST komimani, mane bwswk rok komikha kisa update rwdi hinwi nai. Hwnkhe abo update rwna hinwi no tini dara bai, dara no call khai saka phaigedi hinwi nai, bini channel ni bisingtwi sawano hinwi nai. Hwnkhe tei norok teibo details nangwi tongkha hwnkhe EMI soho on road nangwi tongkha hwnkhe norok ani screen o number rwjak nukho na, ang bai kwrwngwi mano, norok kwrwngwi nai details rok nai mano. Phaidi dara hwnkha hwnkhe nono bo phunukgwi no tei nini viewers rokno bo phunukgwi rwano, koyekta chini Maruti Suzuki ni details sai rwano. Kwbangma borok ano swngwi tongo ba he da na. Mane borok bo swngwi tongo je kisa gari ni down payment bai nongoro bahai bahai finance facility tong abo sadi hinwi sao hwnkhe ba omo kisa sai rwlai sidi he da. Tei borok bo rang rok tei document rok ready khai phaina nango hwnkhe ba. Hwnkhe bayapsong, chini Maruti Suzuki Arena o hwnkhe to, Arena o noita variant gari tongo nini, Eeco, Alto K10, WagonR, Celerio, Espresso, Swift, Dzire, Ertiga, Brezza. Tei tabuk kwtal model phaioka Victoris hinwi norok omo bo booking khaina khe khaimano norok manwi mannai. Jara jara kwtal gari nana hinwi uansugwi tongnai rok norok booking start wngjak, booking khaidi. Ar je Nexa ni gari nana hinwi uansugwi tongnai rok bo Nexa ni gari nai mano. Nini Fronx, Baleno, Sigma, eko tam sanai Ignis, ar nini tam sanai XL6 rok, Jimny rok bo nai mano do. Ar kwbangma borok ano comment khai swngo, gari ni, bo gari ni bwswk down payment rikhe man hinwi he da. Hoito ba joto gari ni to down payment sai ri manglak video ni bising tei jara jara details nangwi tongkha hwnkhe nwng to ani number rwnai bwle he da. Hwnkhe jotono call khainai ano swngbaidi, hwnkhe ang norokno joto total complete norokno ang details rwi nai, EMI soho on road rwnai, norok ang bai kwrwngwi simi naidi. Ar tei kaisa finance ni kok hwnkha hwnkhe, chini oro private finance hwnkha hwnkhe SGB tongo, Chola tongo, Mahindra tongo, norok je hamjakmani nai mano, nokni CIBIL kaham hwnkha hwnkhe norok interest kom kom jat nai mano. Omo hai ta. Ar bank finance bo chini oro bebak bank tongo, Bank of Baroda, nini tam sanai PNB, TGB, SBI, norok je hamjakmani overseas, je hamjakmani norok interest kom kom nai choose khainai manai, nokni CIBIL kaham hwnkhe norok tei mungsa phano uanana nangya. Omo hai ta. Ar jotono phaidi, kwrwngdi, chini Pallavi Motors o phaidi, jotono, jotono aro hwnwi tongma khe si nini video tang phaya phaya hwnwi ano comment khai swngbaio, but ang sorry kisa chayani bagwi phaimaya wngwi tongkha, norok bai tini malaikha Darani channel bisingtwi, ang tini no first time Darani channel o phaio na Dara. Chini joto Tiprasa rokni imang success wngthung, ar joto jara jara mane puja o to gari to paiyano, haiphano main kok hwnkha hwnkhe pai phano o bui hai accident accident wngya twi kuno deraya twi no chalokna wngthung. Pai phaibaidi, paimani pore bo kaham kheno puja o beraidi, family ni twi beraidi, baksa baksa bwrwi gwnang khe bwrwi twi beraidi. Ar sab saba mane dol bai beraina mungjago, dol bai phano beraidi. Ang bo berainai khud, ani staff rok bai, iko Joseph bai no. Bini bwrwi nai jol jol phano tongnai khe ano. Kwrwi bo bini bwrwi. Aw bo phwrwng rima se na, da janja gur lai chwng janja khusi khusi janja gur thwng aw dukun kok re. Kok hai se jara jara gari pai phano jotono safety bai chalok thung tei ar chini Maruti Suzuki ni gari hwnkhe to joto safety gwnang six airbag mang. Kuno uanana nangya. Jeswk berai tongdi. Waisa gari phano thutai rwdi thwiya. Gari simi kisa duk obo ta bai thang anta. Thik ase. Hwnkhe chwng tini bagwi aswk lai sinai. Joto full details nangkha hwnkhe phone number o kwrwngdi, aswk kheno paikha. Tai nogo oro phainai details nana nangya. Tini bagwi aswk lai sinai, jotono hambai.